Allerhand Unnerhaltung vun Lina Sommer. Uf de Bänk, wo sunscht ersprießlich bunte Reihe in Friedenszeite, sieht mer jetzt fascht ganz ausschließlich ältere, jingere Weiblichkeit. Hoorfrisure wie die Schode, Räckelcher bis an die Knie, und es nennt sich deitschi Mode, greine kennt mer wie noch nie. Gucke nur in dem blaue Klädche, sellen ufgeblosene Fratz. 17 Johr alt is des Mädche und die Grott hot schun en Schatz. Siehsch du dort den Schlanke kumme, wo so arg die Aache rollt? Weescht, der hätt mich gern genumme, doch ich hab en net gewollt. S nette, junge, muntere Völkche zwitschert, babbelt, prahlt und lacht. In de luftige Spitzewölkcher wer ihm alles de Hof gemacht. Un e jedi vun de Mütter renommiert verzählt und sacht, deels pläsierlich und deels bitter, was er alles durchgemacht.